Ишыжәбо еиԥш, Тҟәарчал ақалақь уаналало иҟоу ацҳа аҟны арҽеиратә арԥшӡаратә усурақәа цоит. Уажәазы араҟа ацҳа аганқәа шьаҟа уаахьныҟәо ахаҳә ҟьаԥсқәа рықәҵаразы аусурақәа ирҿуп. Урҭ рылагеит жәабранмза иаҳхысыз ашықәс азы, аха аусурақәа зхыркәшамхеит еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Ас ацҳа аҟаҵара ҳаҿушьҭа хәыҷык ҵуеит, ҳалгахьазар акәын ушьҭа, аха мчымхарақәа ҟалан, аусуцәа иаҿыз залымгаӡеит. Аха иаарласны уигьы хдыркәшоит. Уи ацҳа изалаҳхи ҳәа уазҵаауазар, ахәыҷқәа ахьаваныҟәоз, нас иҭаԥыҽҽны иҟалеит, узымныҟәо ҟалеит, аӡы ҭатәо иалагеит, амашьынақәа ацҳа иқәло, ахәыҷқәа нықәло, амашьынақәа ықәлоит, ауаа ашкол ааигәаны игылоуп. Убри аҟынтәи ҳаӡбеит, иара убри убыс ахьӡын, анкьа абри ГРЭС ду аус анауаз, ГРЭСовский мост ҳәа иашьҭан. Ҳара уажәы Белый мост ҳәа ахьӡ иҟаҳҵарц ҳҭахуп. Иара ахьӡгьы авараҿы ианҵаны ишахьӡыз уанӡа, уажә ҳара ишыҟаҳҵазгьы анҵаны иҟаҳҵар ҳҭахуп. Уигьы аарлас ихҳаркәшоит. Иара убыс, иара убри иҵегь аԥхьаҟа арахь абри иаами, абыржәы ацҳа иҟаҳҵо анаҩс, абрусчатка ахьықәҳҵаз анаҩс абри аџьармыкьа аҟынӡагьы иҟаҳҵарц ҳҭахуп, аха уа амчымхарақәа ыҟоуп, абри ақәыршаҩ дуқәа аныҟоу, абри сынтәа ақалақь аӡы зегьы убри ылбаауеит, убрахь имылбаауа ҟаҳамҵакәа, абри аҵара хәыҷык иуадаҩхоит азыҳәан, аспециалистцәа ҳрызыԥшуп Урыстәылантәи иааны, иахәаԥшуп абри аӡы еизо ацарҭа азыҳаԥшаароуп абри убра амҩаду ианымло ҟаҳҵарц азыҳәан, убри хәыҷык амчымхарақәа ҳамоуп, аха уигьы дҳагӡоит. Ахаҳә ҟьаԥс ықәырҵараны иҟоуп 1160 ԥшьыркца метра иахьаҵанакуа. Уажәазы ишьҭарҵахьеит 745 ԥшьыркца метра. Ари апроект иазоужьуп 2 миллионки 378 000 мааҭ, иныхуп миллионки 660 мааҭ. Арҭ аусурақәа рҟны инырхуа аԥара Тҟәарчал араион абиуџьет аҟнытә иоурыжьуеит. Ишьҭарҵо ахаҳә ҟьаԥсқәа атехнологиа ҷыдала иҭыжьуп. Дара 30 шықәса рҟынӡа акгьы рыхьӡом. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиа иазгәеиҭеит анаҩсгьы ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы ргәы иҭақәоу шырацәоу атәы. Ара аԥхьаҟа иҵегьы аусқәа рацәаны иҳамоуп. Ара абри аҳәынҭқарра ду анаҟаз аӡыршьа аҟаҵара иалагахьан, изаламгаӡеит. Аибашьра рыхьӡан, изаламгаӡеит. Убри аҟынтәи ҳара иахьатәи абиуџьет иҳамоу аҿы аԥыза-министр иҳәынҭқар ахада дҳацхраан, 20 миллион ҳзаларҵеит абри аҟаҵара азыҳәан абри. Аха 20 азхаӡом, 25 миллион аҭахуп, уи 20 миллионк ҳара ҳҿы ҳбиуџьет аҿы иҳаԥшаауеит. Абри ашықәс нҵәаанӡа, цәыббра 30 ҟалаанӡа ҳалгарц ҳгәы иҭаҳкит, аха ҳзаламгаруеит, аха ашықәс нҵәаанӡа усгьы ҳалгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Тҟәарчалаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥымсуазаргьы, уи азы ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Наҟ-наҟ узыргәырӷьаша маҷхом ҳәа азгәеиҭеит араион ахада. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.